Haleluya. Tugomba tuganire ku majambo twiriwe turiga ko uyu munsi. Ni ijambo dusanga muri Zaburi ya 34, umurongo wa 12 gushika kuri 13. Haravuga ngo ninde agomba ubugingo akifuza kuramba ngo azabone ivyiza. Inyishu ni ubuze ururimi rwawe rwoye kuvuga ikibi, n'iminwa yawe yoye kuvuga ivyo guhendana. Haleluya. Ni ijambo ryiza cane, ijambo ryiza cane. Nta muntu n'umwe adashaka kubaho, nta muntu n'umwe atifuza kuramba, nta muntu n'umwe atifuza kubona ivyiza. Ivyo rero ngo kugira ngo tubishikeko, umwanditsi wa Zaburi yaratanze inyishu nziza yahishuriwe ngo nuko ubuza ururimi rwawe kuvuga ikibi. Abantu iyo bumvise ibintu bibi usanga bihutira kuvuga. Uwavyumvise atanabibonye ugasanga ariko aravuga ibibi. Abantu usanga bariko baravuga ivyiza usanga ari bake cane. Ibibi iyo vyadutse ahantu, uwo ari we wese usanga arivyo ariko araririmba. Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nuba ushaka ubugingo, niba ushaka kuramba, niba ushaka kubona ivyiza, ubuze ururimi rwawe kuvuga ikibi. Nagomba rero ndaguhamagarire wewe ururimi rwawe rwama ruvuga ibibi, umenye ko hari ivyo uriko uragabanya ku bugingo bwawe, hari ivyo uriko uragabanya ku kuramba kwawe, hari ivyo uriko uragabanya ku vyiza wobonye, ngo wongere ubuze n'iminwa yawe kuvuga ivyo guhendana. Abantu benshi kubesha babigize umwuga. Hari n'abaca imigani ngo utabeshe ngo ntasumira umwana, ariko biragashira. Guhendana navyo bibuza ubugingo. Guhendana bituma bigabanya kuramba. Guhendana bigabanya kubona ivyiza. Nagomba rero tuvuge kuri iyi forumire nziza iduhamagarira kugira amahitamo yacu mu gukoresha ururimi. Nk'uko twamaze kubibona haruguru, forumire niyi n'imwe: ubugingo, kongera kuramba, kongera kubona ivyiza. Biva hehe? Biva ku kubuza ururimi rwawe kuvugwa ikibi, guteranya kubuza iminwa yawe kuvuga ivyo guhendana. Niba rero ushaka kuramba, niba ushaka ubugingo, niba ushaka ivyiza, ubuze ururimi wawe kuvuga ikibi, ubuze n'iminwa yawe kuvuga ivyo guhendana. Singomba kubarambira cane, ariko ngomba kugaruka gatoya muri ayo mahitamwo
yawe yanje. Hari ivyo dutegerezwa gutahura, ibintu vy'ingenzi nyamukuru dukwiye gutahura niki? Nuko nk'uko umwanditsi w'imigani yabivuze mu migani 18 umurongo wa 21, haravuga ngo urupfu n'ubugingo biri mu bubasha bw'ururimi, kandi abakunda kurukoresha bazorya imbuto zabo. Ururimi rero rurafise ububasha, rurarema. Imigani ivuze ngo urupfu n'ubugingo. Mu rurimi rero harimwo ububasha bw'urupfu, mu rurimi kandi harimwo ububasha bw'ubugingo. Ni ukuvuga ivyo tuvuga birarema, kandi ivyo tuvuga birashobora no kwica. Nariko ndavuga ngo amahitamwo yawe mu gukoresha ururimi. Iyo ugomba rero gukoresha ururimi, utangure wiyumvire, mbega ngomba kurema canke ngomba kwica? Ibi rero biraturaba cane. Ushaka kwica, koresha ururimi muri sansi y'ikibi. Mugabo nushaka kurema, koresha ururimi muri sansi y'ivyiza. Haleluya. Ubugira kabiri, ururimi rushobora kuba gutuma umuntu abaho canke apfa bitewe n'ukuntu uriko urarukoresha. Ngomba ndangirize mu migani nyene 15 umurongo wa mbere gushika kuri 2. Haravuga neza ngo ukwishura kwiyoroheje guhwamika uburaki, ngo ariko ijambo ribabaza rivyura ishavu. Kabiri havuga ngo ururimi rw'abanyabwenge rutonyanga ubwenge bubereye, ngo ariko akanwa k'igifu gasuka ubupfu. Teme principale natoye ni amahitamwo yawe mu gukoresha ururimi. Biragusaba rero, twabibonye mu rurimi harimwo ubugingo, harimwo n'ubupfu. Ururimi iyo ugomvye kwiyorosha, nta muntu ushobora gushavuza ngo kwishura kwiyoroheje guhwamika uburaki. Wewe nyene muri wewe ugomvye kuvuga ufise uburaki, uba uriko urasuka rwa rupfu twavuga. Ariko iyo ugomvye kwishura umuntu wiyoroheje, ngo ijambo, ariko ijambo ribabaza rivyura ishavu. Iyo ubwiye abantu muri ya ntumbero y'urupfu, ukababwira amajambo ababaza, n'uwari yiyoroheje n'uwutari afise uburaki, ijambo umubwiye rivyura uburaki, ijambo umubwiye rivyura ishavu, ijambo umubwiye rivyura amashari n'ibindi vyose bibi. Aha rero umuntu ariko arakoresha ururimi, umuntu arashobora kumushira mu migwi ibiri. Umuntu ariko aravuga, barashobora kuvuga ati uyu ni umunyabwenge kuko ivyo avuga birimwo ubwenge.
naho yoshika ahantu abantu atakindi bariko baravuga atari urupfu, umunyabwenge ahashitse avuga ibintu vy'ubwenge, ivyagire bipfe bigakira. Ngo ariko akanwa k'igifu ngo gasuka ivy'ubupfu. Abantu bumvise uriko uravuga ibintu vy'ubupfu, abantu bumvise uriko uravuga ibintu bibi, bagenda bavuga ati urya muntu ni igifu, urya muntu ni igifu. Ka kanwa rero, iyo umuntu akumvirije ivyo usohora mu kanwa kawe, iyo umuntu yumvirije ivyo ururimi rwawe ruriko ruravuga, arashobora kubona kuri umunyabwenge canke kuri igifu. Ngomba ndangize nongera kukubwira wa muntu we, wibuke rya jambo twatangurirako ryavuga ngo ubugingo, kuramba n'ivyiza, buza ururimi rwawe kuvuga ibibi, kandi buza n'iminwa yawe kuvuga ivyo guhendana. Ndakwingize rero, nahawe uguhitamo kugira ngo abantu bakubone, bakunezere, bagende bavuga ati urya n'umunyabwenge. Ni ukuvuga ivy'ubwenge, ni ukuvuga ibikiza. Ariko nushaka guta ubugingo, kugabanya iminsi yo kuramba, no kugabanya ivyiza vyogushitseko, n'amahitamo yawe. Vuga ivy'ibibi, vuga ibibi, vuga ururimi rwawe ruvuga ibibi, akanwa kawe kavuga ivyo guhendana, akanwa kawe kavuga ivy'ubupfu, kandi bagende bakwise kuri igifu, kuko mu gifu nta bintu vyiza bishobora kuvamo. Mu gifu havayo amajambo apfuye nyene, kuko nawe nyene abasanzwe yarapfuye. Muntu w'Imana wanyumvirije, umwami Yesu aguhezagire, ariko ugende utahuye aya majambo. Urakeneye kuba umuntu w'ubwenge, umuntu avuga ivy'ubwenge, umuntu afise ururimi ruvuga ivy'ubwenge, kugira ngo agire ubugingo kandi arambe, no muri uko kuramba kwiwe abone ivyiza. Mwarahezagiwe. Yesu abandanye kubana namwe. Murakoze.